Suksma aturang titiang majeng ring Widrawakya antuk gelah sané sampun kapaica ring sikian titiang. Sadurung titiang nglantur matur, ngiring sareng sami ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Paramakawi, malarapan antuk panganjali. Om Swastiastu. Sané kusumayang titiang angga panuréksa, taler Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, miwah para pamireng sami sané tresna asihin titiang. Ida Dané sareng sami, ring galahé sané becik puniki, titiang jagi ngaturang pidarta sané mamurda Basa Bali pinaka nglestariang budaya Bali. Ring sajeroning pendidikan formal, pelajahan basa Bali sampun ngranjing ring kurikulum sekolah SD, SMP, SMA, miwah ring perguruan tinggi. Minakadi ring Fakultas Sastra miwah ring STKIP Agama Hindu. Punika nyinahang usaha sané becik. Usaha sané mabuat pikenehipun sajeroning ngwerdiang kalih nglimbakang basa miwah sastra Baliné. Mungguing ring pendidikan informal, basa miwah sastra Bali punika kalimbakang minakadi sajeroning keluarga, dadia, banjar, désa, ring sajeroning sekaa truna-truni, pasantian-pasantian, miwah sané lianan. Punika kaawinan Ida Sang Maraga Guru Wisésa, pamekas murdaning jagat Baliné, ngwéntenang utsaha Dharma Gita nyabran warsa boya lian, tetujonané wantah mangda sida ngincepang, nglimbakang seni budaya druéné, minakadi ngwacén lontar olih para anom-anomé sami. Tiosan ring punika, wénten taler lomba pidarta mabasa Bali, lomba nyurat geguritan, kakawin, miwah carita nganggén basa Bali. Sinah punika makasami mabuat pisan pikenehipun ring sajeroning nglimbakang basa lan sastra Baliné. Sawiréh kasuén-suén sayan ngindikang sané nganggén basa Bali. Tios pisan kadi dumun basa Bali kantun pinaka basa utama ring sakancan bebaosan. Arang pisan anom-anom kapiraga matur nganggén basa Bali. Punika mawinan iraga sareng sami utsahayang ngwerdih lan nglestariang basa Baliné. Anom-anomé mangda prasida dados pratisentana lestariné basa Bali punika. Mangda sampunang ja basa Bali druéné sané sampun dados aset nasional sirna. Ngiring ngawit saking iraga, keluarga, lan krama adat, mangda nganggén basa Bali ritatkala mabebaosan sadina-dina. Dumugi prasida ngiusin semeton sané lianan. Sampunang ngantos wénten silih tunggil sané elep mabebaosan nganggén basa Bali. Duaning asapunika, titiang mapinunas majeng ring para yowana Baliné, sareng sami mangda setata eling indik kawéntenan basa Bali pinaka basa ibu ring jagat Baliné. Dumugi basa Baliné ngancan nglimbak ajak lestari kantos kawekas. Titiang nunas para jana ring jagat Baliné mangda nénten kémat mabebaosan nganggén basa Bali. Tur mangda para janané nénten malih iwang Rikala nyuratang makudang-kudang susastra miwah tembang-tembang Baliné. Inggih Ida Dané sareng sami. Sané kusumayang titiang. Wantah sapunika prasida aturang titiang ring galahé sané mangkin. Dumugi napi sané aturang titiang wénten manut ring kayun, yéning wénten kirang langkung iwang ngatur titiang. Titiang nunas geng rena sinampura. Pinaka pamuput atur, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.